Tha mi a' coimhead cho spaideil an-diugh. Madainn mhath, a bhana-phrionnsa agam, dè nì mi dhut airson do bhracaist? Chocolate tea, mas e do thoil e. Ò, tha mi duilich. Ò, mo chreach, dè rinn an outfit agam, tha e air a mhilleadh. Ò, cas do choimhead nas fheàrr na esan. Ew. Tha thu a' coimhead cho grod. Tha mi duilich. Chan eil mi airson a' creidsinn. Mhill thu an outfit agam. Thuirt mi, tha mi duilich. Siar, dè idir a tha ceàrr ort? Chan eil dad ceàrr, dìreach fàg mi. Siar. Càit a bheil an maise-gnùis agam? Agus dè tha seo? Siar, tha thu a' dol a bhith fadalach airson an sgoil. Greas ort! Chan eil seo a' tachairt. Chan eil seo a' tachairt. Alice Clachan Bruce. Dè tha thu air a dhèanamh le d' fhalt? Seall ort. Àiseach a chàil. Tha thusa grand. Outfit sin cho bliadhna sa chaidh. Na b' fheàrr na bhiodh ann an town. Stad, dìreach stad! Dè tha ceàrr? Dè tha dhutsa? Dìreach fàg mi leam fhèin. Dè tha thu a' dèanamh agus carson a tha thu an seo? Tha mi ag iarraidh do chuideachadh. Uill, tha am beatha agam air a mhilleadh, ciamar as urrainn dhutsa cuideachadh? Bha burraidheachd gu math dona anns an t-seann sgoil agam. Bha iad a' cur rudan grod air mo cheann. Aon turas, bha fàileadh pròin a' tighinn bhuam. Bha iad ag ràdh gun robh mi mar rìgh nam prònaichean. Tha mi duilich, ach tha sin rud beag èibhinn. Tha. Tha thu èibhinn, is toil leam sin. Dè tha sibh a' dèanamh? Charlene, dè tha ort? Tha thu a' coimhead cho gràndach. Ew, a bheil sin tracky bottoms? Agus coimhead air na trainers agad. Charlene, na bi ag èisteachd riutha, chan eil iad cudromach. Tha sibh cho grod. Thalla. Carson a rinn thu sin? Dè tha ceàrr ort? Aye, dè ghabh thu airson do bhracaist? Chan eil rud sam bith ceàrr orm, 's e sibhse a tha ceàrr. Brenda, Mara, Sky, Barbara, an oifis agam a-nis. Chan eil seo deiseil. Tapadh leat, chuidich thu mi a' faicinn dè tha ceàrr san t-saoghal. Sin ceart gu leòr, rinn thu math. Tha mi toilichte gu bheil sibh caraidean. Tha agus mise, ach feumaidh mi gluasad sgoil. Tha obair Dad a' ciallachadh gum feum mi gluasad a-rithist 's a-rithist. Ach chan urrainn dhut fàgail a-nis. Sin air a bhith am beatha agam airson bliadhnaichean. Uill, bidh mi gad ionndrainn. Mise cuideachd. Ceart, falbh.